Neli ta ticket kelong dam chitlo. Laso video ke just for entertainment aphan chot, lasi maduta seriously en nangne. Kardom. Kardom pini ta nanglitum aphan isi funny video nangvanpilo, video langmepik, lasi nangtum kecheng pen hak kejut an skip ke pin pen laso video kelang pajut ik vek tha. Sepada de pin pen video le langpon sena. Non alom ke fashion ma laho, mate pe ador keso apot ma laho, langtha nanglitum ta. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। नहीं। Non ke mobile adin. Nahok lo damnoi, selfie ke kenangsot lo. Chobai pulote nangtum lang ik den jo. कैसा लगा मेरा मजाक? The next langle aphrang nanglitum aphan isi nangchunri rek lang, nanglitum jongsi laso channel along pini isi video kelang chenglang pote neli channel subscribe ik lapen bell icon ta nanglitum press ik den, neli ka-upload lote nanglitum aphrangsi kelang ponlongji aphan. Pada de pen pen ako next langpon thu sena. Arloso kenangji pu. Nane nephan arloso longji ma laho. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। Amu suri si kebi ma, mate amonit si kebi lo lahai jo. Ne chinidetlo, nanglitum ta lang ik tha ente sam. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Langno dak seta jirpo atum pen jo. Nanglitum jongsi laso video langno dak pote jirpo jirpi aphan ta share ik tha lapen. क्या बोला तूने? Nanglitum jongsi laso video langno dak pote jirpo jirpi aphan ta share ik tha lapen langmesen pulote kadokave aphan ta share ik vek tha. Pada de pen pen ako next langpon thu sena. Guwahati pensi neli ta ticket vantanglo. MAC ticket abang kali ho. Jo, laso ticket abang ho. Oh my God! Wow, laso talent nanglitum lang ik tha. Au, langmesenlo ta isi talent lo. Nanglitum jongsi laso video langno dak pote jirpo jirpi aphan ta share ik tha lapen. क्या बोला तूने? Nanglitum jongsi laso video langno dak pote jirpo jirpi aphan ta share ik tha lapen langmesen pote kadokave aphan ta share ik tha.